Moh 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 wis ana hitungane dhewe-dhewe kok. Tak ada sampe ana sing ngerayu mimik aku apa dimiki. Ayo keri kabeh kok. Wong ngerayu ngajak ngaji ceramahe ben terus kok mimik. Aku lagi iki lho ditawani mik ngono lagi. Ceramah ya ono ya ini. Masya Allah. Sembuh. Iya izin Pak Administrator, kadang-kadang ono sing sambat Tuhan Anwar Zahid itu saiki luwarang. Aku yang jawab rupa yang nggawa rego. Beda merek ya beda harga. Ya pengen murah ya mandormu dhewe kuwi ngono ceramah. Murah kowe. Pasti kita seperti itu. Kan kita dilatih agar rajin sholat malam. Padahal nih loh, tiap malam mesti bangun, angger bengi yang ngelilir, tapi gak sholat, gak tahajud. Wah, nguyuh, nek gak nguyuh yang nguyuhi. Yo tangi tapi gak sholat, nguyuh, bar nguyuh terus lo turu maneh. Ya Allah, berarti wong perhutani kira usum cewek ya. Lebar nguyuh turu maneh jemberi wong. Ayo do kepet. Ya cewek sik to Bu. Bar cewek baru turu ya katokan kok. Ini kan kita sesungguhnya dilatih toh. Ramadan itu latihan, qiyamul lail. Lepas Ramadan berarti qiyamul lailnya terus. Tapi kita rata-rata kan berhenti. Ini namanya puasanya tamat, maksiatnya kumat. Begitu lebaran ibadahnya ikut-ikut bubaran. Ramadan mau witir, Ramadan selesai witirnya kenter. Ini namanya kan seperti itu. Ramadan setan dibelenggu di penjara, begitu Ramadan selesai setan dilepas, manusianya pada kesetanan. Orang yang gagal berproses seperti itu. Kenapa? Kita dilatih memperbanyak sholat sunnah. Ya karena sejauh ini sholat kita itu kan minim banget. Sholat sunnah kan enggak, duha juga enggak, awabin juga enggak, rawatib qabliyah ba'diyah juga jarang-jarang. Kadang ada sholat fardu aja masih ditawar, harusnya sehari 5 kali dijadiin 5 hari sekali. Jadi ropelan usolli fardhu subhi wal duhri wal asri wal maghribi wal isya'i oplosan lillahi ta'ala. Jadi nanti takbiratul ihramnya sekaligus 5 Allahu akbar bar. Rukuk ya pisanan 5 entul jendit. Nanti salamnya ngobek pengen gobek. Ini wong koclok ya ngene. Kalaupun sholat fardunya lengkap, nggak mutu, nggak kualitas, kita nggak pernah konsen, nggak pernah khudu, nggak pernah khusyuk. Walaupun lafadz niat udah difasih-fasihin, usolli, usolli, takbirnya Allahu Akbar. Coba begitu kabir walhamdulillah katsira subhanallah bukrata wa asila. Mus mulai ndak karo-karuan. Ini wajhatum ulan sawal akeh wong ewah. Allahu akbar, THR ya mau sakwiti. Ini Allahu liman hamidah, padahal ADM sing biyen ke THR gede lho. Allahu akbar. Wis ndak karo-karuan pikirane. Nggih sawah ya ora panen. Allahu akbar, bojone solikin ya mana bisa nilai bayi sing ngopo. Jadi ini kita sholatnya kan nggak mutu, nggak kualitas. Neng aku administrator salame fasih karek hidayah lo kadang-kadang sing muslim lucu salam assalamualaikum, beliau tadi fasih assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, fasih banget. Kadang yang muslim assalamualaikum rahmatullahi wabarakatuh,
Walik-walik. Sekarang hidayah tok, paham. Buktinya beliau kan juga ngefan ke aku. Coba kalau nggak percaya ya, misalnya yang lain usul bikin tabligh, bikin pengajian, mesti pertama sing dilirik mesti aku. Orang kalau udah jatuh cinta kan kayak gitu. Membaca, harapannya lepas Ramadan ya terus kita baca, kita pelajari kandungan maknanya. Ramadan kita juga dilatih puasa. Ini latihan riyadhah, latihan tirakat. Setidaknya para jamaah kita dididik agar mempunyai kepekaan sosial yang tinggi. Gini, puasa itu secara syariat dulu ya, belum sampai pada tingkat bersihkan diri kembali fitri. Ini nanti agak berat. Kalau menjaga alam amanah ilahi, ini wis penggaweanmu wisan. Loh, enak, memang bener, berakhlak itu kan ada 3, akhlak kepada Tuhan, akhlak kepada sesama, akhlak kepada lingkungan, termasuk berakhlak kepada alam. Alam ini juga wajib kita berakhlak dengan baik. Kalau kita nggak berakhlak dengan baik, alam juga bisa marah. Atau alam mulai enggan bersahabat dengan kita. Lah iya, alam pun bisa enggan bersahabat dengan kita. Kenapa? Kitanya nggak mau bersahabat baik dengan alam. Kenapa sampai banjir? Lah hutan-hutan ditebangi. Hutan itu kan menyerap air. Pinter sampean timbang aku nek ngene iki malah mbok guyu aku. Kenapa kok ditebangi? Ya karena kadang-kadang nggak beres, salah wiridan. Harusnya ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, dibaca yo kayuku yo kayumu, yo kayuku yo kayumu, yo kayuku yo kayumu. Harusnya kan ya hayyu ya qayyumu, ya hayyu ya qayyumu, ya hayyu ya qayyumu, ya hayyu ya qayyumu. Tapi bacanya yo kayuku yo kayumu, yo kayuku yo kayumu, yo kayuku yo kayumu. Apa maneh lek wis mandor kerjasama karo Blandong. Kowe matimu mesti kelolot oyot. Sing parah ini ADM-e menyetujui. Parah meneh kowe. Ana rekomendasine soalnya. Salahnya njaluk ngumbah. Iki nek gak kiai rada gendeng ra ngira wani ngene. Mohon maaf ya. Siapa ngomong? Gak dibayari piye, kontrake jelas kok. Dengar sendiri kan, yang lain itu kalau jalur biasa itu 2 sampai 3 tahun. Nah, sekarang 2020 udah tutup. 2021 jadwal pembukaan jadwalnya nunggu bulan Sya'ban. Kemarin untuk tahun 2020 dibuka jadwal 2 hari 1 tahun habis terjual. Iya, lah kalau jadwal model penculikan ini kan yo seje. Loh, yang umum itu kan naik kereta, keretanya kereta ekonomi, VIP yo. Padak nih, undang nih Rasudi aku. Lah iya, padahal nang wicara regane jati pirang wit moan. Ajur ya wis kok. Ya Allah, ya Allah. Kita dilatih puasa agar kita paling tidak mempunyai kepekaan sosial. Lapar, haus, dahaga, letih, kita merasa gini ya rasanya jadi orang miskin. Ngene to rasane dadi wong ra duwe iki. Ngene to dadi wong melarat. Akhirnya welas. Maka setelah itu sosial kita tinggi, tapi kita kan banyak yang gagal. Harus dilatih sebulan berpuasa agar merasakan derita orang miskin.
Tapi kita nggak ada kepedulian kadang-kadang. Mohon maaf, ono wong ngamen ning ngarepe omah, permisi jreng prei, padahal baru gitar dibunyiin jreng prei, sing guyu kulino gitu. Lah ada pengemis itu wis ya Allah ngerpo-ngerpo Bu nyuwun sak welase karo ngato-ngato ngono. Rene meneh. Lage bar kok kene kok wis tok kene neh. Berarti tahu krungu bojone ngono kuwi. Ya Allah. Lah puasa ini top, agama apapun ada kewajiban puasa, walaupun cara berpuasanya berbeda. Iya. Nah orang-orang yang hebat, orang-orang yang top, berkedudukan tinggi itu rata-rata orang-orang yang ahli puasa. Ya titeni lah ngono. Raja-raja dulu itu ya ahli tapa, ahli puasa. Presiden kita semuanya ahli puasa. Bung Karno sang proklamator, ahli topo, ahli puasa, ahli tirakat. Pak Harto 32 tahun jadi presiden. Kalau nggak orang kuat ya nggak mungkin. Ahli puasa beliau. Pak Habibie, ngomongnya nggak gede, gedean ADM. Pak Habibie, tapi kecerdasannya diakui dunia. Hebat, ahli puasa, nggak pernah meninggalkan puasa Senin Kamis itu Pak Habibie. Pak Jokowi juga begitu. Ahli puasa. Anwar Zahid gak patek. Loh iya, loh orang-orang dulu yang sakti-sakti itu kan ya ahli topo broto, pujo broto, tarak broto, ngening no cipto mandeng pucuk ing grono, mekek babahan hawa songo madhep mantep meringkang murba waseso. Akhirnya sakti mandraguna. Ora tedas tapak paluning pandelan tebing gurendo, otot kawat balung wesi, kulit tembogo, rambutnya linggis, keringete oli uyuhe bensin, isinge lo cagak listrik, saking saktine. Bedil mingsil tombak laka-laka, suduk mantuk-mantuk, tuh bantal ngorok. Pokoknya orang-orang yang ahli puasa itu top. Jangankan manusia, binatang aja itu loh. Yang hebat-hebat, yang top-top sakti-sakti itu yang ahli tirakat, ahli puasa. Betul, ada binatang dijuluki raja, si Raja Rimba, the king of Wono. Raja hutan ini duduk administrator. Raja hutan ini singa, harimau, hebat, semua binatang tunduk, takluk. Gak ada yang berani. Gajah begitu gede gak berani sama harimau. Unta, jerapah tinggi besar kalah sama harimau, takluk. Ya padha karo ngene iki, mandor karo administrator ya ora ngira wani. Mandore kabedi dhuwur, administratornya cilik ngene. Mandor gak kira wani, kalah pangkat. Ngono lho. Administrator medine karo direksi. Mulane sakmene kae sing dikei bingkisan yo mek telu iki. Iya beliau pensiun. Artinya kang menghormati sesepuh. Ternyata administrator yo sik wedi kualat. Rungokno. Lho iya to ya cara polisi lho. Ambok bribdai kok wedi dhuwur, petok kombes yo. Ngene. Kombese cilik padahal. Ngono iku. Wis rungokno. Lah kenapa macan harimau itu hebat? Ternyata suka puasa. Makan dia jarang-jarang, sering luwe. Makane lek ana mlaku api, mlakune kaya macan luwe. Lah ngono to. Gak ana mlaku kaya macan kuwareken iki gak. Sering lapar. Makanya hebat, gak kaya perhutani wis pecel jam 09.00 lodeh, bar duhur gaduh-gaduh, bar ngasar soto, bar magrib rawon, bengi tangi turu ngelutus golek panganan.
tangi turu tengah wengi lho golek emplok-emplokan. Modele wong perhutani kaya wedhus modele. Panganan. Lho wong kok ngenyek. Kowe nyatane ngrungokno ceramah mbek mangan ngono kok. Wong aku ya urung klebon apa-apa. Sampean ngrungokno ceramah, ngrungokno ngaji aja sambil makan. Wedhus. Yang nggak punya wibawa, apa ada? Wedhus punya wibawa. Binatang apa yang takut sama wedhus? Tambah wedhus iki wedian. Petuk garangan yang melayu kok wedhus. Jangankan garangan, nang ngisore ana kadal krusek jinjak-jinjak. Itu wedhus nggak punya kesaktian sama sekali. Ada lagi yang ahli tirakat, ulo upase mandi, ayam disembur mati, kebo sakmono gedene disembur ulo, gelimbung, geletak. Kenapa? Ahli puasa. Ulo mangane arang-arang. Sampeyan tau ngerti ana ulo gayemi? Ulo kudungan kuwi. Gayemi panganan. Lumayan tak lono ulo kudungan, enak ulo kotangan. Niki wis tak alus-alusno bahasaku. Makanya ulo bisa nyampuh mandi upase. Sorry Pak ya, panjenengan yo digigit ular, ulone cilik sak jendikan, ulo ijo cetet kentolmu dicokot, lemes sampean, ngelimpruk gak cepet ketulungan, oek sampean. Akeh wong mati gara-gara digigit ular berbisa. Nah, tapi sampean kok dicokot wedhus rapopo, paling yo mok dekok ngono. Wedhus ora ndek upas, ora tau poso, ora tau tirakat. Ana tangga sampean dicokot wedhus sampai mati. Ora ana upase. Makanya kalau ada orang tua nang sambat, mbah anak tak tuturi bolak-balik kok orang gatekno, tuturi tambah bantah. Itu bukan salahnya anak. Pancene wong tuane ra duwe upas. Jujur ya, jujur, nek gak jujur tak tinggal mulai. Jujur jawabannya. Pernah nggak Bapak Ibu nasihatin anak malah dibantah? Nate napa mboten? Nah, kuwi sebabe cangkemmu ra ono upase. Sorry saya bahasanya kasar. Cara sampean kan ra cangkem tapi cocot ya. Jadi yuk sepurane. Sampeyan lek pengen halus yuk ngundang penceramah sing bangsa halus saya. Jangan saya emang kayak gini tapi nyatanya ya tekan luar negeri, tekan tinggi ya. Tak arep mbok arane piye-piye ndah sing sombong sing apa, sing administrator kadang urung tau roh Korea. Ya apa penggaweane ngutekno alas kok. Ngapunten, mohon maaf ya. Ini memang orang tua nggak punya upas. Kenapa? Enggak gelem tirakat. Tirakat itu artinya kan taroka, meninggalkan yang jelek-jelek gitu loh. Ada guru nasihati muridnya kok muridnya gak nurut, ini salah gurune, gak duwe upas. Orang ceramah bisa didengar banyak orang, dipikir terus gak ono upase. Yuk, ada upasnya loh. Nyari upas itu ndak mudah. Tirakate suwe no pesantren riyadho suwe loro soro, makanya saya yo larang. Wes ora usah cerewet, larang kowe ora melok nyangoni ya kok. Yang nyangoni iki lho. Sambat larang sing apa? Kaya nyumbang piro. Wis tak omongi lek pengen murah sok nek mantu ngundang ngomandor. Wes. Maaf. Di samping itu memang kenapa orang tua nasihati anak kok banyak nggak digugu sama anak? Ya emang salahnya orang tua. Kadang-kadang lek ono bocah wangel dituturi, bocah saiki. Ini salah. Sing bener ki wong tuwa saiki. Iya. Kan umum tuh kadang-kadang anak saking polahe ra karuan dableng. Pancene bocah
bocah saiki iki ra kenek dikandani wong. Sing salah wis salah ucapan, sing bener ki pancene wong tuwa saiki iki ra godak nata bocah. Ora iso ndidik anak. Sing bener kuwi. Ya iya ya. Kadang anak nek dilokno nah kalem kok iso kaya ngene. Buke iki biyen ra kaya kowe. Buke biyen ra kaya kowe. Jere anak, mbah ya ora kaya buke kok. Gini loh, dengar saya itu kalau sebelah sini sayang, kalau sana syaiton. Jadi gini ya saya, orang tua itu harus banyak memberikan tuntunan kepada anak, jangan banyak tuntutan. Kalau orang tua zaman now itu kan lebih banyak memberikan tuntutan ke anak, nggak mau ngasih tuntunan. Orang tua sekarang tuh bisanya cuma menyebut contoh, bukan memberi contoh. Harusnya orang tua itu kasih tuntunan ke anak, jangan banyak tuntutan. Anak dituntut, kamu harus berbakti sama orang tua, kamu harus nurut sama orang tua, kamu ngajinya harus rajin, kamu sekolahnya harus pinter, kamu harus bisa begini, harus bisa begini, harus bisa begini. Anak nggak ada potensi, dipaksa dituntut, malah puret anakmu. Padha karo membonsai karakter anak. Kasih tuntunan, engkau mesti nurut. Kita kan enggak. Anak dituntut habis maghrib harus belajar, habis maghrib harus ngaji, nonton TV dimarah-marahi. Berapa kali ibu bilang, berapa kali mama kasih tahu, jangan nonton TV habis maghrib, ngaji. Ayo matiin televisinya, matiin TV-nya. Ini kalau ada tuntunan mesti nurut. Ibunya bilang kayak gitu, itu sambil pegang Al-Quran. Idza waqa'atil waqi'atu laisa liwaqa'atiha kadhibah. Nah, televisinya dimatiin dulu, ini habis maghrib. Kan udah mama bilang nggak boleh baca, nggak boleh nonton TV habis maghrib, matiin dulu, nonton TV-nya nanti habis ngaji, belajar, habis belajar baru nonton TV. Masa lupa anak mama ngono? Nurut. Nah, anak nonton TV dimarah-marahi, ping pira tak kandhani, bar maghrib ngaji, aja ndelok TV ae, ngaji, ibuke dolanan HP. Selfie kan. Gak ngono, kadang video callan, aiginan. Ini namanya kan hanya menuntut tapi nggak menuntun, kasih tuntutan tapi nggak kasih tuntunan. Bapak sama, ketika mendengar Allahu Akbar, Allahu Akbar, nah ayo ke masjid, nah ayo ke musola, nah udah pegang sajadah. Anak yang mesti manut, enggak. Hayya 'alas shalah. Adzan lho nang masjid, jotos sira nang masjid. Kopok to piye kupingmu. Ayo budal nang masjid. Bapak apa nang warung? Ya berangkat anakmu wedi mbok jotosi, tapi budal mesti karo gremeng. Bapak taek to piye. Lah hanya dikasih tuntutan, nggak dikasih tuntunan. Lalu kita sebagai orang tua itu bisanya cuma menyebut contoh, nggak bisa memberi contoh. Nak, kamu harus bisa kayak itu loh nak, loh ngono. Tapi nggak ada contohnya dari orang tua. Itu kamu besok harus bisa kayak itu, kayak Anwar Zaid. Itu enak Anwar Zaid, ngomong sak jam ya hasilnya wes ketok. Nah, cuma dikasih menengok. Ngene iki terus ana sing bayangno, ndah ne ya aku dadi bojone wong kuwi. Ora oleh ngono kuwi. Mbok bandingno karo bojomu ya bojomu gak ono apa-apane. Malah dibanding-bandingno. GR kok mbok enteni ke jam 1. Niki gek bengi wis ora iso turu kan. Bayangno ya sesuk ketemuan Anwar Zaid. Yes. Sapa ngomong pede-pede mah? Oh nyatane yo kok. Modele lo gak ngaku.
Wes, nggak apa-apa sih, aku suka kok. Apa? Siapa meni andel? Makasih. Tadi kasih contoh, jangan hanya sebutin contoh. Nah, kita dilatih seperti itu. Wes. Harapannya kan selesai Ramadan ada peningkatan. Kita kan enggak. Termasuk dalam hal bekerja. Harus lebih meningkat prestasinya, pengabdiannya. Jangan salah ya, ibadah itu bukan hanya yang ritual saja. Dipikir ibadah yang sholatnya sergap entul jadi duli-gulik endut gobek-gobek, entul jadi duli-gulik endut gobek-gobek, motor tasbih kau penceng wiritane sumyati sulastri dipikir orang ibadah itu cuman yo kuwi sumyati kuwi, makanya tak contoh aku ngerti sumyati. Dipikir ibadah itu cuman itu, enggak, ada ritual, ada sosial, ada yang hablum minallah, ada yang hablum minannas. Dulu zaman Rasulullah ada orang itu luar biasa dalam beribadah, dia enggak pernah meninggalkan masjid, hari-harinya waktu-waktunya dihabisin untuk di masjid, sholat, zikir, iktikaf, sholat, zikir, wiridan, iktikaf, masya Allah, rajin banget sholatnya top, ya maktubah, rawatib, duha, tahajud, top dia. Sampai orang bilang tuh ahli surga itu, kalau pengen tahu ahli surga tuh orangnya, kalau pengen pengen ngerti ahli surga itu dia orangnya. Dia nggak pulang-pulang dari masjid, omah masjid nek jere wong Jenogoro. Akhirnya berita itu sampai ke Rasulullah. Banyak masyarakat yang menilai dia itu ahli surga. Rasulullah terus bilang gini, lo kalian kok mengatakan kalau dia ahli surga? Iya ya Rasulullah, dia udah nggak ngurus dunia, dia fokus ke akhirat, dia fokus ke ibadah, wes gak mikir dunia, gak ngurus duit, gak ngurus dunia. Rasulullah nanya, lah terus dia makan dari mana? Ya dikasih orang. Kalau ada yang ngasih dia makan, nggak ada yang ngasih dia juga nggak makan. Terus dia kerjanya apa? Nggak kerja, dia pokoknya udah nggak ngurusin dunia, cuman akhirat aja yang dia pikirin. Kata Rasulullah, orang yang mau bekerja keras untuk menafkahi keluarga tapi dia tetap mau mengerjakan ibadah dan semuanya didasari karena ibadah, itu jauh lebih baik dalam pandangan Allah daripada orang yang hanya mikir akhirat saja tapi dia sama sekali nggak mau bekerja. Urusan dunia menjagakan menjagakan orang lain. Wis ta sakarepku sing ceramah aku apa sampean kok. Enggak, aku enggak mangkel kok. Walaupun sholatnya top, walaupun sholatnya masya Allah, sujud ini wis kadung nyosop, sekali nyosop batuk mentol telu, nyosop 2 kali mentol 6. Poso semcak bentino. Berangkat haji dia tiap tahun, dia berangkat umroh seminggu 5 kali. Iso main Mekah kok. Tapi dia nggak mau kerja. Wah ini gak bener. Bukan. Rasulullah kemudian kan bersabda begini, laisa bi khiyarikum man tarakat dunya lil akhirah wa tarakal akhirata lid dunya walakin man yusibuhuma. Ya. Kok mantuk-mantuk ngerti artinya kowe? Hah? Lah ya ora ngerti kok gayamu ngene ngene. Nek urung pahami ngene lho. Malah bingung no penceramah ngono jenenge. Lo penceramah ngelihat jamaahnya ada maksud tujuannya, dipikir nggak ada maksud tujuannya. Kenapa? Semua jamaah diperhatikan. Ini untuk mengukur tingkat kefahaman. Udah paham apa belum? Ngono. Sebelah kene, sebelah kene ya beda. Kenapa semua diperhatikan ya? Karena GR.
Emang tak akui cantik-cantik sebelah sini. Cuma oon. Lah, udah paham atau belum? Kalau udah paham ya dilanjutin, nggak usah dibolan-baleni, biar lebih efektif, efisien, materinya bisa lebih banyak dapat. Nah, kalau belum paham perlu diulang, perlu diperjelas. Lah dari mana penceramah tahu jamaahnya paham atau belum? Ya dari sikapnya. Kalau udah paham, nah ini paham. Nah, belum paham biasanya kan? Ya lo ya pojokan kan? Ini jelas mikir ngomong apa? Nah itu tadi kan aneh dong, saya baru baca dalilnya saja, baru Arabnya yang saya baca, belum saya terangkan, belum saya jelaskan, belum saya uraikan. Ndek wis ngene. Ini kan bingung no wong. Makanya tolong bro ya, tolong. Tolong bro sekali lagi tolong. Nek goblok aja macak pinter. Bingung no wong. Jangan salahkan saya, salahkan yang nyuruh ngumbah tadi. Saya ngongkon ngumbah yo pimpinanmu dhewe kok. Mulane to golek pimpinane sing genah. Ngono pimpinan kok malah ngongkon anak buah iki diumbah iki sedengan penggaweanku tukang umbah-umbah. Akhirnya orang anak buah tok ya sak pimpinane garap pisan. Ora diundang neh rapopo. Saya ngantri wis akeh. Ya ora sombong nyatane dene wis ping 3 wek. Gak seneng mbak aku kaya ngundang liyane. Weh aja ngomong sombong weh. Iki lek umpama ora aku sing ceramah ra ngarah budal kowe. Ndek ra ngaku barang. Sing alasan sore-sore ki wayahe masak, wayahe goreng tempe, wayahe ngejangan. Wayahe ngejangan kok nggih pengajian kula. Tapi lek sing teko Anwar Zahid ora ngurusi jangan, ora ngurusi tempe, mbok bojomu kaliren ya ben. Ngono kok ora ngaku. Sing ora seneng nang minggat saiki. Lah ya wis sampai bar karek 5 menit. Lo kan karek 5 menit waktunya. Lo tuh ini selesainya jam berapa? Sesuai arahan dari administrator tadi 4 jam. 4 jam. Wani piro? Wong nambah waktu aja itu ibarat orang kerja wis lembur. Nambah kerja wis lembur. Oh alasnya jek ombo yo. Alasnya jek ombo wani piro-piro. Ya ya. Mulane saiki golek jati tuwek kangelan. Angel saiki golek jati tuwek ya angel. Tibae sumbereno kene iki to. Bojonegoro itu jangankan dari dalam negeri, dari luar negeri itu terkenal kayu jatinya. Bahkan dalam satu hikayat ya, satu cerita Al-Kisah itu, mimbar yang dipakai khutbah di Masjidil Haram itu kayu jati dari Indonesia, dan Indonesianya Bojonegoro itu yang sampai ke sana. Itu dulu. Saiki golek jati sing kualitas, sing tua, sing apik, sing galeh-galeh angel. Bojomu wi mergo sing tukang ngentekno. Gregeten aku. Kayu jati kan salah satu ikon, rungokno to. Salah satu ikon Bojonegoro, kayu jati. Minyak tambahan Anwar Zahid. Kok modelmu kaya ora trimo lho. Oh saiki nang lunga wae no Sumatera, no Kalimantan, no Sulawesi, no Papua sampai nyang Korea, nyang Jepang, nyang dino. Ikon Bojonegoro apa ngolah. Ngono kok.
bukan luar biasa, biasa di luar. Tapi yang dua anak wek. Tibake bojone wong perhutan iki lambene do lecek, mulane sing lanang kuru-kuru, sing wedok delok lemu-lemune. Amo ya wis lah wek yo ndelok jam terus ngono jenenge kene iki jan resek-resek kok. Masya Allah. Lah diharapkan ya kita lebih baik lah. Makanya kalau bicara tentang Ramadan itu ada 3 hal yang harus kita garis bawahi. Pertama, inputnya, yang kedua prosesnya, dan yang ketiga outputnya. Ngerti tuh ya alasan tidak ngomong ini ya. Ya maaf ya, saya biasanya kan kalau lagi ngaji di kalangan akademis itu ya saya uraikan kan ya sesuai standar itu kalau kalangan akademis. Lah hari ini yang saya hadapi kan kalangan jemburis, beda dong. Tapi ngenyekku kan nyeneng no we. Beda karo wong nek ngenyek ning ati tak yang loro. Tapi rata-rata nek wong tak nyek mbek aku tambah kangen ngono. Kowe nang minggat kowe. Uler ya ngono kuwi uler. Oliane wis ape dadi kupu kok tetep uler. Mulane kayu jati do gering ya perkara uler. Lah udah. Lah terus tak iya. Para ular-ular sekalian, kalau inputnya kita udah dapet lah, kita udah termasuk lah, setidaknya masuk penjaringan. Ternyata yang direkrut Allah untuk berproses ini bukan sembarang orang, tapi hanya orang-orang beriman. Ayatnya kan ya ayyuhalladzina amanu, hai orang-orang yang beriman, bukan hai orang-orang Islam. Insya Allah kita udah lolos penjaringan. Kemudian menjalani proses, ya tadi ada yang berhasil tapi banyak yang gagal. Output itu hasil, tidak ngerti hasil. Outputnya apa? Ya la'allakum tattaqun, agar kita menjadi orang-orang yang bertakwa. Ayatnya tadi dibaca oleh Qori. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Nek muni Allah kaya wong sambat gak akan utang. Wah. Mbok aja ketok-ketokno nek utangmu akeh. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannah, bersegeralah kalian, kon cepet-cepetan, nek jare wong kene ya kon kesusu, gasik bahasane wong ndi, kono wong tanan wae gasik, kesusu nyandi. Rata-rata nek sampean selama ini kesusune kan ya dua hal nih. Sing kesusu ra kena dimpet ini gak urusan mangan ya urusan ngising. Kesusumu sing ra kena dimpet. Tapi ternyata kita diperintah kesusu itu ila maghfiratin mir rabbikum wa jannah, menuju ampunan Tuhanmu dan menuju ke surga. Arduhas samawatul ard, yang luasnya seluas langit dan bumi. Kita disuruh bersegera, disuruh kesusu. Ngono. Nah, nyatanya kita enggak. Kita kalau urusan sama Tuhan itu wis gak patek-gatekno modelnya. Buktinya kalau diperintah kita suka engko sik mending.
nentang, dipanggil aja nggak mau datang. Contohnya kayak wong ibu misalnya manggil anak dipanggil mau dikasih duit, ternyata anak nggak datang, diceluk tapi gak moro-moro, jenengan mangkel napa mboten? Lho lagak nyaut, ayu bisu. Jong rene jong, rene tak kei duit, meneng gak teko-teko, gak merek-merek, mangkel napa mboten jenengan? Lah saiki lek sampean diceluk karo Gusti Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, rene tak kei rahmatku, tak kei maghfirah, tak kei barokah, tak kei ridho, tak kei 17 derajat. Lho meneng ora merek-merek. Kira-kira Gusti Allah mangkel napa mboten? Bapak, sama nyeluk anak apa sampean kei dhuwit, nang anake malah bantah. Pas bawa apa no, betulanan HP, ndelok TV no. Rene, Jong, nyata kei dhuwit, mah ra gadeg. Rene tak kei dhuwit, mah. Mbok apa anak? Kaplok. Cocok kuwi. Wong diceluk pe dikei dhuwit kok ora moro. Lah sampeyan nek diceluk hayya 'alas shalah ra gadeg. Diapakno karo Gusti Allah. Untung Allah tidak maha pengaplok. Tapi Allah maha pengasih, maha penyayang. Andaikan Allah maha pengaplok, nyonyor sana. Iya. Lah saiki diceluk datangnya terlambat aja bikin mangkel kok. Dipanggil sama administrator. Ngadap jam 9. Jam 11 lagi teko. Orang terima dimutasi. Oh. Hoi. Itu padahal cuma administrator KKPH Bojonegoro yang manggil. Lah ini administratornya jagat raya. Engko diceluk orang moro-moro. Hoi. Diundang resepsi, prasmanan, mangane enak. Undangannya jam 1 sampai jam 3. Jam 5 baru datang. Oleh apa we? Uman apa? Kursine wis ilang wisan resik wisan. Lha kok sering dipanggil sama Allah subuh jam 4 sampai jam setengah 6. Lah jam 8 kok lagi teko. Sholli fardhu subhi rakaataini mustaqbilal qiblati kawanan lillahi taala. Lha gak ngono kerinan lillahi taala. Coba dapat apa kita? Makanya disuruh wasari'u bersegera. Kalau minta ampun, minta maaf, dikongkon cepet-cepetan. Mbah rapati digatekno. Mangkel ya wis we. Lah itu surga itu disediakan untuk orang-orang yang bertakwa. Siapa itu orang-orang yang bertakwa? Ini kalau referensinya banyak banget referensinya. Kalau ayat ini diteruskan, alladzina yunfiquna fis-sarra'i wadh-dharra, orang-orang yang mau berinfak dalam keadaan lapang maupun dalam keadaan sempit, di waktu banyak duit maupun di waktu sedikit duit, suka berinfak. Ini cirinya orang yang bertakwa. Loman ora med di saat lapang, habis gajian, dapat tunjangan, dapat arisan, sertifikasi, panen, HR, ya padha ae mau wisan kok ya. Pokoknya di saat longgar, di saat banyak duit suka berinfak, bahkan di saat sempit utang akeh, suruhan sak pirang-pirang, akhir bulan, kreditan, pokoknya wayahe ngono kuwi tetep seneng infak. Untuk menilai ini gampang, sesungguhnya untuk menilai ini gampang. Kita ini termasuk kualitas ketakwaannya setingkat apa. Misalnya ono infak, ono tarikan apa-apa ngono, atine sampean piye, perasaane sampean piye. Ono kardus keliling kok atine, alhamdulillah ono kesempatan infak. Kok nang rene to wis tak siapi. Berarti takwamu apik. Lah nek ono kardus kok atimu tari aneh. Pengajian kok ngemis bareng. Berarti ketakwaanmu meragukan. Ngono lho. Ono panitia pembangunan masjid nggawa map, kayak mesti apa tarian, berarti takwamu meragukan. Ditarik, Bu, ini dari panitia masjid, aku kan wes
kok saya ditarik neh, padahal luwes iki 2 tahun yang lalu. Berarti ketakwaannya meragukan. Mohon maaf, orang yang bertakwa itu menyadari bahwa pada rizki yang dititipkan oleh Allah kepadanya ada haknya orang lain yang harus diberikan, harus disalurkan. Kalau nggak disalurkan jadi balak, jadi musibah, jadi bencana. Uang iku lek gak gelem infak, gak gelem sedekah, gak gelem berbagi. Halo? Halo? Itu padha karo disugoi kacang dipangan sak kulit-kulite. Wong apa jenenge? Geragas. Mohon maaf ya, jujur, izin Pak Administrator, tanpa mengurangi rasa hormat dan bukan bermaksud membeda-bedakan, jujur ya, rata-rata saudara-saudara kita yang beragama Kristen itu lebih sugih-sugih daripada kita-kita yang beragama Islam. Nggih napa mboten? Tak buka rahasiane. Meneng wae. Iki ana sing nyimak iki. Dalam agama Kristen, saya itu punya sahabat, kaya, top, tapi dermawan sekali. Beliau Nasrani. Dia bilang, dalam agama Kristen itu ada dari 10% dari penghasilan itu merupakan hak Tuhan yang wajib diberikan. Karena ini hak Tuhan. Jadi kalau ada 1 juta, itu yang 100.000 adalah hak Tuhan. Kalau ada 10 juta, yang 10 juta 1 juta. Kalau 1 juta itu yang 100.000-nya hak Tuhan. Jadi kalau 10 juta berarti 1 jutanya itu hak Tuhan. Ini satu keharusan. Di samping itu masih ada lagi namanya persembahan. Untuk gereja, untuk saudara-saudara yang untuk pendidikan macam-macam, 25 juta, 50 juta, dan mereka yakin betul bahwa balasan dari Tuhan itu berlimpah, jauh lebih banyak. Kita sesungguhnya peluang itu ada, bahkan lebih banyak. Di Islam itu ada namanya zakat, ada infak, ada sedekah, ada hibah, ada wakaf, macam-macam. Cuma prakteknya saudara kita yang beragama Nasrani 10% wajib dikeluarkan karena ini hak Tuhan. Kalau kita zakat 2,5% loh. Ra usah guyang-guyu. Abot tindak karo-karuan. Padahal 100% dari Allah. Cuman disuruh motong 2,5%. Yang 97,5% PPN pangan-panganan, untal-untalan, badok-badoken, cek. Cuma disuruh ngeluarin 2,5% aja nggak mau. Makanya saya itu kalau gimana ya mengatasi krisis perekonomian di negara kita, udahlah kita mayoritas beragama Islam, taruhlah yang sudah berkewajiban untuk mengeluarkan zakat itu mau menjalankan kewajiban itu sesuai prosedur syariat, selesai hutang negara. Ngarai gue ini medit gitu. Yang 2,5% saja ini loh, selesai kok. Mau meneng. Oh kroso. Hei. Hei. Ibarat gini loh. Mau disuguhi kacang dimplok sak kulit-kulite, dikei gedang ya dipangan sak kulit-kulite. Kalau orang bertakwa enggak, dia sadar ini ada hanya orang lain harus saya salurkan. Ibarat mancing, Pak. Mancing ya dapat lele. Ya pancingnya dhewe. Golek pakan dhewe, tenagane dhewe lah metungkruk ra karuan ngono nggone. Barang ditarik oleh lele sak lengan. Digawa mulih. Ini kalau orang bertakwa sadar bahwa lele ini bukan haknya dia saja, tapi ada haknya kucing. Iya, ada haknya kucing. Dan memang kucing itu kalau lihat orang bawa lele, itu otomatis dia merasa punya hak. Kucing kok ngerti lelemu gondal gandul ngono ya. Lele oleh mancing. Kucing mesti totok elek, ndase elek, buntut elek.
Kalau dikasih beneran, sewenang dia, makasih, hakku udah dikasihkan, silahkan nikmati dagingnya, saya nggak akan mengganggu gugat, itu hakmu daging itu. Soalnya harus dikasih, ngono. Tapi atik jaga no, iya ya maksudnya nengke pemahaman sampean. Jadi kucing itu kalau ada orang dapat ikan, dapat lele itu dia merasa punya hak. Tonggomu yang ngono, sama oleh duit, oleh rezeki itu tonggomu yang rumangsa duwe hak. Ono wong tuku mobil anyar, mesti tonggomu lak ngene, so apaan selamatane. Sapan syukurane, panjenengan tonggomu modele kucing kabeh. Ngono. Ngerti kok ADM mobil anyar, mesti bentar lagi syukuran nih, ngono. Nah itu kalau dikasihkan yo aman, padha karo kucing mau dikai jatah ndas kok. Aman, tapi arep-arep ndas ora dikai, arep-arep buntut ora dikai, mesti ngancam, titeni mbok tinggal turu tak entekno. Sak daging-daginge. Tanggamu yang ngono, sama oleh rezeki ra diciprati babar pisan diancam, tinggal lunga resik donyamu. Ya ora dicolong dhewe ya ditekakno kancane. Iku otomatis pisan ngono iku. Wong kucing nunggoni wong mangan ya, ndase lek ora dikeki. Ndase dipangan. Menawa oleh buntut antenane. Buntut lek, lah kok buntut disesepi. Rilek patil lek ora dikeki. Ngaleh kluyur-kluyur ambek miso. Mati yo. Krungumu meong ya asline mati yo. Nanti kon mati ya mbekan. Eneng menungso kaya ngene. Iki nek gak wong alasan ya ora eneng ngene. Lah saiki to akeh kucing sing rauman jatah. Soale wak saiki modele di presto. Sak ndas-ndase sak buntut-buntute sak ririne dimplok kabeh. Kucing rauman wong di presto. Iya. Nah, kita harus punya keyakinan yang kuat. Makanya terusannya kok wal kadhiminal ghaidha, mampu menahan amarah, wal afina 'anin nas, mudah memaafkan, tidak jadi pendendam. Pokoknya yang lalu biarlah berlalu. Jangan sampai punya prinsip tiada maaf bagimu. Dadi godhong moh nyawuk, moh nyuwek, dadi banyu moh nyawuk, dadi onde-onde moh ngemplok. Aja sampai kayak gitu, tapi yang lalu biarlah. Sing wis ya wis, beda pilihan bupati, beda pilihan gubernur. Ya wis, wong beda. Saiki ya sayo bareng-bareng. Ngono lho, ora usah gegeran, ora usah nyek-nyekan. Wis ya wis. Wallahu yuhibbul muhsinin. Allah suka orang-orang yang berbuat kebaikan, introspeksi diri, memperbaiki diri terus-menerus dengan keyakinan tinggi. Orang bertakwa itu salah satu cirinya yakin kalau perintah Allah menyelamatkan, yakin kalau larangan Allah mencelakakan, yakin kalau perintah Allah dikerjakan dadekno selamat mulya, yakin kalau larangan Allah dilanggar mendadikan celaka sengsara. Mulane gak wani melanggar, gak berani melanggar. Kenapa kita berani melanggar? Karena kurang keyakinan. Ibu uang wani nglanggar mergo mboten yakin. Jawab, jenengan ngertos mboten nek ngrasani niku dosa? Ngertos mboten nek ngrasani niku dosa? Ngertos mboten nek ngrasani niku marahi mlebu neraka? Nah, jenengan nggih tasik nate ngrasani? Jare ngertos. Merkilap bendino. Mergo ora yakin. Nek yakin ra ngarah wani melanggar. Pak. Woi. Ngertos mboten nek mendem kuwi dosa? Kowe kok saya tahu ngono. Ngerti nek bohong itu dosa, tapi kenapa masih mau berbohong? Ya mergo gak yakin. Nek yakin demi Allah nggak akan berani melanggar. Karena yakin kalau itu bahaya, nggak berani melanggar. Contoh, ono kabel listrik udo, kabel listrik lo udo ora buntelan, sak jempol sikil, meling-meling ngelewer, pinggir ono tulisannya, awas bahaya, tegangan tinggi. Terus sampean yang sandinge, terus ono wong sugih teko,
nggo duit 10 bendel, sak bendel 10 juta. Berarti nek 10 bendel 100 juta. Wong sugih ngomong, "Mas, gak butuh duit, Mas." "Butuh, Pak." "Arep, Mas." "Purun, Pak." "Kowe nek gelem ngemut kabel iki, Mas." Wis ora usah mut, dilaten ae. Mbok dilat pisane tak kei sak bendel iki, Mas, 10 juta. Mbok dilat ping pindho 2 bendel 20 juta. Mbok dilat ping 5 bendel 50 juta. Kowe dilat ping 10, nyoh iki 10 bendel pek kabeh 100 juta. Mbok terusno nek dilat, aku mulai njukuk dhuwit neh. Ayo sampean dilat napa mboten? Dilat nyoh pengen beledos wae. Kenapa rawani dilat? Mergo yakin kalau itu bahaya. Mulane rawani melanggar wong yakin nek itu bahaya. Lah sampean ki wis ngerti nek ngrasani kuwi dosa, gak disenengi Gusti Allah, mari mlebu neraka. Lho kok sek ngrasani ae. Kuwi padha karo sampean ngerti ning kabel listrik udo keling-keling bahaya, tegangan tinggi tetep mbok emut. Mulane tak arani ayu tapi oon. Wis ngerti nek ngrasani dosa ya sik tetep ngrasani, gak tanggung-tanggung. Ngene iki sing ceramahe dirasani kok. Anggete aku ora ngerti. Aku lagi teko nek dikeploki ngono ku ana sing bisik, kok ora padha ya karo no TV. Terus dapat gak ngono terusane kok pikir, iya no TV ketok ireng. Kae le wong kudunge abang kae le. Tapi ya ana sing ngene, tibake ganteng asline ya. Yes. Makasih. Nyatane kowe muni ngono to gek meng. Anggete aku ora ngerti ngono. Wis ora ngrungokno omongane uler aku. Kita itu tahu tapi kita masih berani melanggar karena kurang keyakinan. Ngono lho. Nek wis yakin gak mungkin berani melanggar. Diterusno neh. Nek gambar ya ora ngono. Ta tenan kok bengi dong ngipi petok aku kowe. Jemberen aku ngono. Makanya terusane walladzina idza fa'alu fahishatan aw dzalamu anfusahum dzakarullaha fastaghfiru lidzunubihim. Saterusé niku pokoknya melakukan perbaikan terus-menerus. Hari ini harus lebih baik daripada kemarin dan hari esok harus lebih baik daripada hari ini. Hidup jangan sampai punya prinsip aku masih seperti yang dulu, aku begini engkau berarti sama saja. Cara Jawane sami mawon. Nek diterusno bokonge Mbak Mi dintop itu namanya kan nggak ada perbaikan, harus ada dinamika ke arah hidup yang selalu lebih baik, namanya berkah. Berkah itu selalu bertambah kebaikannya, harus seperti itu. Wes sakmene ae. Moh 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 wis ana hitungane dhewe-dhewe kok. Tak adem sampe ana sing ngerayu, "Mimi, Mimi aku apa dimiki?" Ya keri kabeh, Bu. Wong ngerayu ngajak ngaji ceramahe ben terus kok, "Mimi, Mimi." Aku lagi iki lho ditawani mie ngono lagi. Ceramah ya ono ya ini. Masya Allah. Sembuh. Mungkin mie ngono kok. Ya Allah. Yes, mudah-mudahan proses tarbiyah dan pelatihan Ramadan ini betul-betul membawa hasil yang menggembirakan. Berarti lek wis mari tak umbah kaya ngene iki, sudah saya umbah. Tambahi. Masalahnya gini lah, kalau beliau sendiri yang umbah urung karuan mandi. Kadang-kadang anak buah itu diumbah sama pimpinan itu nggak nerima, tambah nesu, tambah ngamuk-ngamuk. Nanti di depannya ya siap, ya siap, ya. Tak
tapi di belakangnya kurang ajar. Wong anyar macem-macem. Aku sapal anak buah jenengan ning ngono kuwi modele. Tapi kan kalau saya yang ngumbah kan mereka nggak mungkin berani bantah. Wedi kualat. Loh. Padha wae jarene. Tolong sitok kuwi titeni. Berarti lek ana apa-apa provokatore ya kuwi. Dadi kate ana pegawai ngajak demo, ngajak protes, kuwi sumbere. Wis cetha ya sana. Wis cetha ya sana wis gampang. Wis enak, Pak Polisi tenang, polisi hutan tenang, kae tersangkane kono kae. Matur suwun, subhanallah. Sore ini betul-betul luar biasa. Betul-betul spektakuler. Mudah-mudahan di bawah kepemimpinan beliau, KPH Bojonegoro ini makin sejahtera, aman dari belandong-belandong. Nah, iki mandi, soalnya ratu nih belandong no kene. Melok amin kan berarti kan tobat toh berarti. Lu hutan wajib dilestarikan. Lho sing nggarai banjir, tanah longsor macem-macem yo patoke ngono. Alase kayune wit-witane enteki kabeh kok. Marai salah dhewe ngono kuwi. Uler. Ya salah sapa ae. Wis ra sida ndonga yo. Ibu-ibu ana sing ngompol kok. Apa metu isin deh. Ya Allah, nyun ngapunten Bapak. Yo niki mergo kula kangen sama beliau. Tak enteni hidayahe. Bukan hidayah yang pakai kerudung, Pak Daniel. Kok nang hidayah pakai kerudung. Ya. Nama Daniel itu salah satu salah satu nabi utusan Allah, pejuang di jalan Allah, luar biasa. Kalau Bapak baca sejarahnya Lailatul Qadar, itu kan gara-gara ada nabi yang namanya Daniel kalau dalam Arabnya itu Daniel, tapi dilatinkan menjadi Daniel biasa ya. Memang begitu. Dawud dadi David, Yusuf dadi Yosef, Yunus dadi Yohanes. Kowe diomongi wong guyang-guyu. Ini bener nek gak bener ya gak tak sampai no kok. Yakub dadi Jakobus. Ngandani. Ilyas yo Elias, Sulaiman Salman, Solomon. Lho emang begitu. Mikael yo Michael, Jibril Gabriel. Ora ngerti ya wis. Lah yo Ibrahim Abraham. Kok tekan Anwar Zahid ya? Nek Anwar Zahid wis asli Arab. Maksudnya Arab iki asli rakyat Bojonegoro. Timbang kowe Sumini ngono. Asik pokoknya bojone wong perhutani iki asik padha. Insyaallah. Matur suwun. Tapi sing resik-resiki jelas pangkate sing rondo dhuwur, bojone sing minimal kasih, sing resik-resik minimal kasih. Ketara nek sing jembure sih ya. Oh ya paling tukang resik-resik ngono ae. Ajur ya wis kok. Mulane aja mbeweli ae. Aku sapian kowe ngono ae kok. Wes ngapunten ya sengaja memang kula komunikatif ngene iki ya ben nambah raket sedulurane. Padha wong Jonegorone kok. Ini aku nek di luar Bojonegoro ya ora kaya ngene. Soale iki lah ya kan padha Jonegorone. Wis marah yo dheke ngono. Nggih, matur suwun, muga-muga keluargane tambah sakinah mawaddah rahmah barokah. Nggih kerjane
bernilai ibadah. Pesan saya, apapun profesi kita, apapun pekerjaan kita, niatkan mengabdi kepada Tuhan, mengabdi kepada Allah, mengabdi kepada negara, mengabdi kepada masyarakat. Itu semua akan tercatat sebagai amal ibadah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ij'al jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma ij'alna minal 'aidin al-faizin as-salimin al-ghanimin al-aminin. Allahumma ij'alna minas su'ada'il maqbulin wa la taj'alna minal ashqiya'il mardudin. Allahumma sallimna min afati dunya wa 'adzabil akhirati wa fitnatihima. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dini wad dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك وفضلك يا عزيز يا غفار يا حليم يا ستار يا رب العالمين. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Terima kasih, segala salah khilaf mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.